Jŏ sie ino ida zakurzić ku chopu. Idź, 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 jŏ tam zarŏz przijda. Suchej. No, Stasiu. Te 5 złotych ôstało w tyj zielōnyj galota. No bo ty sie zawsze zapōminŏsz, godōm ci, czekej, ci dōm. Mŏsz. Jŏ, suchej, jŏ sie ida tam jeszcze zakurzić. Ty, ale żebyś zdōnżył, bo za 5 minut sie zaczynŏ. Na te piwo jak piwo, wiesz, no, słuchaj, słuchaj. Co je, no? Nic. No godej, boch widzioł, że coś No nic. No kurde, godej coś, no. No niech pierōn strzeli tego, co pluje jak 5 złotych, chopie, no. Słuchej, powiedz mi, jak sie po rusku krasnoludek nazywo? Niy wiym. Liliputin. Ale to maluwa. Dobre, dobre. O, witōm panōw, czym chata bogata? Ja, tym ludzie żigajōm. Dawaj sam po piwie. Z mojigo piwa jeszcze żodyn niy żigoł. No może niy żigoł, ale mioł durchwal. Jak mosz durchwal, to siedź w dōma na haszlu, a niy w mojim barze. Przestōńcie sie bawić, zaś jak małe dzieci. Co niedziela to samo. Ciś tam za bar, pierōnie. Coś tego, dobrej tam Polacy. Trzi piwa, niy wiym. Tak je. Trzi piwa. A jak już dolywosz wody, to dolywej przegotowanyj, co nas niy bydzie gōniło. Co? 12 piw żeś wyżar, co ci jedyn jelyń stawioł. Co cie to ôbchodzi? Bōł mi dużny 12 piw, to ôroz postawiōł, to ch piōł. No, patrz tam, lonio piwa. Ty mi tu niy pieprz, to je z mojigo piwa. No jak niy z twojigo, a sprzeduje tu fto inne piwo?